Macam mana sifat orang-orang kerohanian? Nah, ada sudah. Minggu lepas kita baca sudah, ya. Nah, ini hari kita sambung saja. Okey, jadi kata musannif, mereka ai orang-orang ahlillah, orang-orang kerohanian atau ahlillah itu membuka pintu hijab. Membuka pintu hijab yang ada di antara mereka dan dia, ya. Membuka pintu hijab. Nah, apa hijab? Hijab adalah tabir. Itu tafsirannya. Hijab adalah tabir. Hijab adalah tembok. Hijab adalah benteng-benteng. Hijab adalah sesuatu yang menutup. Itu dipanggil hijab. Nah, sekarang hijabnya itu di mana? Hijabnya itu di hati. Nah, adapun hijab di hati itu ada berapa? Ajar sudah. Ada berapa, Mizi? 3. Apa, Mizi? Nah, kau pandai sebut 3. Apa? Nah, kau tengok-tengok rantau buat apa? Itu penyakit hijab. Nah, boleh cerita sudah kan? Boleh sebut sudah? Ya betul, 3 hijab, betul. Nah, apa? Apa, Lina? Nah, kita tanya Sheila, Pak. Sesuai dengan keadaan. Suara tidak keluar sudah? Ada, okey. Keluarkan suaramu. Nah, tengok Mizi. Nah, kau bilang lupa. Nah, si Sheila tahu dia? Macam mana kau jadi hero, bah? Orang lelaki mana boleh lupa-lupa. Tahu tak? Nah, itu 3 hijab besar, ya. 3 hijab besar. Nanti yang kecil-kecilnya banyak lagi. Ya, kita belajar yang besar saja dulu. 1, hijab yang menutup faham kita. 2, hijab yang menutup yakin kita. 3, hijab yang menutup syuhud kita. Nah, ketiga-tiga hijab inilah, ya, jika tidak dibukakan akan menyebabkan penyakit yang Mizi sebutkan tadi. Faham, Mizi? Nah, ketiga-tiga hijab ini jika tidak dibuka, tidak dihapuskan, tidak dicabut dan sebagainya daripada rohaniah kita, nah, akan menyebabkan pertama syirik, 2 nifak, 3 fasik. Fahamkah? Nah, yang ini istilahnya apa, Mizi? Penyakit. Istilahnya adalah penyakit rohaniah. Nah, berapa ramai manusia, hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang memiliki penyakit ini. Ya. Penyakit syirik tapi tidak sedar syirik. Penyakit nifak tapi tidak sedar nifak. Penyakit fasik tapi tidak sedar fasik. Nah, kenapa tidak sedar? Sofia. Kenapa tidak sedar? Nah, pandai sudah. Kerana tidak ada ilmu. Nah, dari strukturnya itu kita boleh faham sudah kan? Ilmu membawa kepada sedar diri. Nah, kenapa tidak sedar? Maka jawapannya kerana tiada ilmu. Nah, itu dasar-dasar itu penting kepada kamu orang. Jelaskah? Maka sebab itulah agama menuntut kita supaya berilmu. Mau berilmu macam mana, Bangkil? Nah, kena belajar. Bukan boleh main-main. Belajar betul-betul. Nah, begitu kan? Okey. Jadi mereka, orang-orang kerohanian atau alillah itu membuka pintu hijab. Nah, apa yang mereka buka? Ini yang mereka buka. Ya. Orang-orang kerohanian ataupun para ahlillah, orang-orang Allah, orang-orang kerohanian, nah ini yang mereka akan buka.
Pertama, mereka buka hijab yang menutup faham mereka. Betul? Nah, buka dengan apa? Fas. Buka dengan apa? Orang-orang kerohanian membuka hijab yang menutup faham mereka. Nah, mereka buka dengan apa? Dengan ilmu. Jelas sudah? Ya. Orang-orang kerohanian kemudiannya membuka hijab yang menutup yakin mereka. Buka dengan apa? Bangkil. Ha? Dengan faham ilmu. Okey. Dengan faham ilmu bilang bangkil. Betul? Ya. Orang-orang kerohanian membuka syuhud yang menjadi hijab. Hijab yang meliputi syuhud mereka. Dengan apa? Nah, di sini ada kelainan. Di sini ada kelainannya. Apa? Tengok dia. Dia ikut ini saja, kan? Nah, itu betul, faham membawa kepada yakin betul, Pak. Tapi di sini membukanya dengan amal dan membukanya dengan ilmu dan amal. Ya. Syuhud ini, untuk kita membuka hijab syuhud ini adalah dengan ilmu dan amal. Nah, di sini kelainannya oleh disebut sudah tadi. Ya. Kalau di sini faham dibuka dengan ilmu, yakin dibuka dengan ilmu. Tapi syuhud dibuka dengan ilmu dan amal. Nah, nanti kita sampai sekejap lagi perbincangannya. Faham ke? Nah, jadi itulah kerja orang-orang kerohanian. Orang-orang yang kita sebut sebagai ahlillah. Mereka berusaha untuk membuka hijab-hijab ini. Sampai mereka faham, sampai mereka yakin, sampai mereka syuhud. Ya, yang akhirnya pada keseluruhannya, syuhud itulah mempengaruhi syahadah mereka. Asyhadu alla ilaha illallah. Nah, mereka bersyahadah dengan syuhud. Ya. Mereka bukan bersyahadah dengan jahil. Mereka bersyahadah dengan syuhud. Artinya bersyahadah dengan tersingkapnya tabir syuhud yang menyebabkan mereka musyahadah dan mukasyafah. Itu kan? Yang menyebabkan mereka nampak dengan akal dan mereka nampak dengan hati. Nah, kerana itulah mereka berkata asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Faham tak? Nah, kalau kau berkata asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dalam keadaan kau tidak faham apa-apa pun, nah itu kau berkata secara adat. Faham tak? Nah, kau berkatanya secara adat. Kenapa adat? Nah, ayah bapakmu mengucapkannya, kau pun mengucapkannya. Ayahmu pula ya mengucapkannya kerana atuk dengan nenek mengucapkannya, maka dia pun mengucapkannya. Nah, itu adat kan? Adi, bilang dalam bahasa Arab. Nah, kita mau keluar daripada keadaan-keadaan yang adi. Ya, kita mau berada di dalam keadaan-keadaan yang syar'i. Bukan adi lagi, syar'i. Ya. Syar'i adalah tuntutan ataupun ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita mau berada di posisi itu. Betul kah? Faham kah? Nah, jadi tuntutannya ilmu saja kan? Nah, okey. Yang ada di antara mereka dan dia. Nah, jadi orang-orang ahlillah berusaha membuka hijab itu. Ya, bekerja untuk membuka hijab itu yang ada di antara mereka orang-orang kerohanian ataupun ahlillah dan dia ai Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi di sana mereka ada prosesnya, betul. Ya kan? Bila mana kita mengatakan beramal, bertindak, beramal, melakukan, atau kita gunakan istilah ini bekerja untuk membuka hijab, nah itu istilah kita, berarti itu adalah proses. Betul? Fahamkah? Nah, kita sudah ajar ada berapa proses yang perlu dilalui untuk kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul. Cakap bah. Apa? Ha. Ha.
Ya, dalam bentuk proses ya. Bukan dalam bentuk fakta. Nah, kau nyatakan itu fakta, tahu tak? 1, 2, 3, 4 itu fakta. Bila sebut proses berarti pertama kita perlu menuntut ilmu. Belajar betul-betul gitu. Ya kan? Nombor 2, ilmu itu akan membawa kita kepada sedarnya diri kita. Gitu kan? Nah, apabila kita sedar diri, itulah kunci Allah Subhanahu wa taala menerima diri kita. Gitu kan? Dan apabila Allah menerima diri kita, nah perlahan-lahan kita akan sempurna hubungan dengan Allah SWT. Nah itu proses, paham tak? Proses mesti ada kerjanya, ada tindakannya yang perlu dilakukan. Paham tak? Nah yang kau nyatakan tadi, ilmu prap satu itu fakta. Kasih paham ya? Nah, okey. Maka dia mengingat mereka. Maka dia, ay Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka dia, ay Allah Subhanahu wa taala mengingat mereka. Bahkan tidak salah untuk kita mengatakan Allah, dia ay Allah akan sentiasa mengingat mereka. Siapa? Orang-orang Allah ataupun orang-orang kerohanian. Ya. Allah sentiasa mengingati mereka. Kenapa? Selama mereka mengingatnya, selama mereka mengingati Allah Subhanahu wa taala. Istilah mengingati adalah terjemahan daripada zikr. Betul? Ya. Istilah mengingati adalah terjemahan daripada zikr. Zikir. Betul? Nah, zikir apa terjemahan kita? Apa tafsiran kita yang telah kita belajar? Tahu? Nah, zikir yang kita tafsirkan dalam disiplin kerohanian adalah hubungan, betul? Nah, jadi ayatnya ya, ayatnya jelas saja. Dia menghubungi mereka. Dia berhubung dengan mereka. Selama mereka mengingatnya, ay berhubung dengannya. Salahkah ayatnya? Betul kan? Nah itu. Selama mana kita berhubungan dengan Allah, maka Allah berhubungan dengan kita. Selama mana kita mengingati Allah, maka Allah mengingati kita. Gitu kan? Dan kita belajar sudah secara terbuka bahawa mengingati Allah Subhanahu wa taala itu tidak terhenti dengan sebutan saja, begitu kan? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Nah itu. Ya. Dalam keadaan berdiri, nah mungkin kita bekerja, melakukan sesuatu dan sebagainya selain daripada salat, gitu kan? Qiyaman wa qu'udan, atau dalam keadaan duduk. Nah mungkin kita berehat-rehat dan sebagainya. Wa ala junubihim, ataupun dalam keadaan kita berbaring mau tidur saja. Dengan pun kita tetap mengingati Allah SWT. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, ataupun kita sentiasa berfikir ya, ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang kemudian menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu semua diklasifikasikan sebagai zikir. Yang makna tafsiran kita adalah berhubungan. Hubungan atau berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas sudah itu. Okey. Dan selama mana kita mengingatinya, nah, Allah Subhanahu wa taala juga mengingati kita. Dan makna tafsiran itu lebih jelas ya. Selama mana kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, nah maka Allah Subhanahu wa taala berhubungan dengan kita. Artinya ada hubungan. Nah, hubungan kemudiannya kita sebut apa? Terikat. Itu kan? Betul Bangkil? Di mana istilah terikat itu kau belajar? Kau merepet. Tidak boleh Pak. Tapi istilah terikat itu lebih dominan dalam ubudiyah, betul kan? Ya kan? Lebih dominan dalam ubudiyah. Nah, cuba Bangkil kau katakan. Ubudiyah itu apa maknanya? Kuat sikit Bangkil. Nah, keterikatan kau sendiri sebut, kan? Keterikatan. Nah, tadi kau sebut keterikatan itu bahasanya buku, tahu kah? Walid sebut tadi terikat saja kan? Nah, ada di situ kan? Nah, sebut kasih habis. Ubudiyah ialah.
Nah, kau tanya Haji Mizi pula apa-apa-apa. Mizi pun sesat bah dia. Ah. Nah, kau ni. Dah tidak apa, bah. Walid maafkan kau, bah. Kau kadang-kadang hayal salah, hayal falah pun kau silap. Kan? Nah, tidak apa, bah. Kami di sini paham-paham saja. Tapi jin ada komplain, bah. Ada jin komplain itu hari. Kenapa orang itu azannya macam itu? Nah, Walid kasih tahu dia kadang-kadang dia bulan penuh dia kepala dia sakit sikit. Nah, Walid kasih tahu begitu. Ha? Okey. Nah, satu orang, Mizi kau. Kasih kuat-kuat suara lelaki. Nah, kemarin Pak Haji Nafiah komplain juga. Semua suara perempuan saja. Kenapa? Nah, Walid ingat Walid seorang saja perasan suara kamu orang perempuan. Banyak Pak Haji Nafiah pun perasan sudah. Nah. Nah, sekurang-kurangnya, bah. Walaupun Mizi punya ayat tu dia pun tidak yakin, bah. Ha? Kau yakin enggak? Okey, bah. Keterikatan. Nah, itu yang kita sebutkan tadi. Ya. Dia mengingat kita, kita mengingat dia. Begitu kan? Ya. Kita menghubungkan diri kita dengan dia dan dia pun menghubungkan dia dengan dirinya dengan kita. Nah, itu dipanggil terikat, keterikatan. Kita hamba dengan dia sebagai Tuhan. Jelaskah? Maka pakaian yang mereka pakai, pakaian bukan baju ya. Pakaian yang mereka pakai, pakaian di situ termasuk ilmu. Ya. Pakaian itu termasuk apa yang ada pada diri mereka, yakni orang-orang kerohanian ataupun ahlillah. Jadi termasuk baju, kain pelekat, apa saja. Ya, termasuk ilmu. Nah itu. Maka pakaian yang mereka pakai seakan-akan menimbulkan ingatan kepadanya. Nah, orang-orang ahlillah itu, orang-orang kerohanian itu, apa yang mereka pakai, nah termasuk ilmu, dibilang tadi, termasuk ilmu, nah akan menimbulkan ingatan kepadanya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, mungkin dia pakai kopiah, dia pakai serban, dia pakai rida, dia pakai kain pelekat, dia pakai jubah. Nah, itu menimbulkan ingatan, menimbulkan hubungan, ya. Menimbulkan hubungan, merasakan, mewujudkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Mungkin dia ada tasbih di tangannya. Ya kan? Nah, tasbih itu nanti menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi, apapun yang mereka pakai, ya, yang ada pada tubuh mereka, rohaniah dan jasmaniah, akan menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah orang-orang kerohanian ataupun ahlillah. Faham tak? Nah. Ini kau pakai pun tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam mana? Kan? Nah, kerana itulah kita diajar pakaian yang menjadi sunnah, begitu kan? Kita diajar pakaian khususnya, kita gunakan istilah pakaian, ya, pakaian yang menjadi sunnah. Pertama-tama sekali ilmu. Nah, itu kan. Jadi dalam hidup kita perlu pakaian ilmu. Nah, itu sangat perlu. Nah, itulah sunnah yang paling aula, paling besar. Nah, kemudian apa saja yang nantinya akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan serban menghubungkan kita dengan Allah kan. Nah, pakai serban saja kita takut saja mengurat-mengurat, begitu kan? Kan Miji kan? Nah, cuma yang ku tahu mau mengurat saja, kopiah nanti dibasuh dalam bakul motor. Dia mulakan menguratnya. Nah, bukan kamu orang. Bukan. Ini orang lain baku lihat. Allah, ya Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kasih perlindungan kepada semua anak-anak muridku dengan menjadi orang-orang yang baik, orang-orang yang terpelihara daripada hal-hal yang membawa kerosakan, gitu kan? Okey. Maka pakaian yang mereka pakai seakan-akan menimbulkan ingatan kepadanya. Jadi kalau dari segi struktur pakaian, maka adalah ilmu. Ya, kalau dari segi struktur pakaian. Bukan pakaian baju, ya. Bukan pakaian kain pelekat, bukan pakaian seluar, bukan.
Nah, struktur pakaian seorang ahlillah, struktur pakaian seorang ahli ataupun orang kerohanian. Nah, pertamanya adalah ilmu. Begitu. Jelas kan? Nah, yang keduanya barulah yang lain. Apa-apapun yang menghubungkannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, mungkin nanti pakaian-pakaian yang kita pakai betul, baju, nah mengikut sunnah Nabi SAW, mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala. Begitu langsung, ya. Dan sampai kepada apa? Sampai kepada tingkah lakunya, gitu kan? Tingkah lakunya nanti pun berpakaian dengan pakaian yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sudah tentu tingkah lakunya penuh dengan ihsan, penuh dengan adab, gitu kan? Okey. Mereka katanya, mereka orang-orang kerohanian, mereka orang-orang kerohanian ahlillah akan hilang katanya. Akan hilang, yakni fana. Akan hilang bersama selain Allah. Nah, apa-apa yang selain Allah Subhanahu wa taala akan hilang. Akan fana ai hilang, hilang ai fana. Apa maksudnya? Akan terhapus, terbebas dari rohaniah dan jasmaniah mereka. Nah itu. Mereka akan hilang, yakni fana bersama selain Allah. Nah, jadi kita reversekan ayatnya. Apa-apa yang selain daripada Allah Subhanahu wa taala akan terhapus, akan terbebas daripada mempengaruhi rohaniah dan jasmaniah mereka. Nah, apa-apa? Nah, apa-apa itu apa? Mimi, kuat sikit bah. Kau cakap saja suara hilang sudah. Cakap bah, satu pertama makhluk gitu. Nah, yang kedua benda, yang ketiga hal dan perkara. Nah, begitu bah. Nanti kau mengajar orang. Nah, kau mengajar begitukah? Makhluk, hal, benda dan perkara. Makhluk, hal, benda dan perkara. Mana orang sempat mau tulis bah kau cakap apa? Betul kan Mimi kan? Nah, berlatih dari sekarang, ya. Okey. Mereka akan hilang aifana. Yani hilang aifana itu dhabit ai-nya terhapus, terbebas. Dhabitnya terhapus, terbebas bersama selain Allah. Bersama selain Allah itu apa? Makhluk, ai makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, 3 kan saja, jangan 4 kan. 3 kan saja. Hal dengan perkara disatukan. Nah, terbebas kita daripada pengaruh makhluk. Terbebas kita daripada pengaruh benda. Ya kan? Terbebas kita daripada pengaruh hal dan perkara. Nah, begitu, Pak. Baru ketika itu Allah Subhanahu wa taala dapat dibesarkan. Nah, jika tidak, makhluk yang besar, benda yang besar, hal dan perkara yang besar. Gitu kan? Contohnya apa, Mizi? Cuba kau kasih satu contoh. Awek, nah, awek yang besar, Pak. Asar kah, maghrib kah, tidak peduli, Pak. Kira awek saja. Nah, awek jadi besar sudah. Lain. Telefon, Pak. Yang itu yang paling pandai, Pak. Kan? Tidak ada telefon macam mau mati saja. Menangis-nangis saja. Kan? Hidup pun macam tidak senang saja. Makan tidak lalu, mandi tidak basah. Mau telefon. Benda. Itu pengaruh benda. Faham tak? Yang perempuan, telefon pun pengaruh juga. Bedak, lipstick, tepung gomak. Itu pun pengaruh juga, Pak, kan? Tidak ada bedak, tidak boleh datang belajar saja. Begitu terjadi pada Fas. Bukan kau kah? Bukan, okey. Apa lagi? Minyak wangi. Boleh faham kah? Boleh faham kah? Nah, itu pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, kadang-kadang datang dalam bentuk hal, mempengaruhi kita saja. Contohnya, putus cinta. Putus cinta itu termasuk dalam hal kan?
Hal dan perkara, bah. Putus cinta, nak belajar pun tidak boleh. Aduh, tension, bah. Stres, bah. Itu. Nah, ada orang pernah jadi begitu, bah. Ada kan? Adakah? Ada orang tahu? Nah, kau angguk saja. Adakah? Siapa? Betul ke, Mizi? Ha? Nampakkah? Nah, siapa orang tahu yang sebenarnya? Tidak tahu? Nah, okey, tidak tahu tak apa. Walid tahu bah siapa-siapa. Kan? Putus cinta saja mau belajar pun tidak boleh begitu. Tension lah, stres lah, makan pun tidak lalu. Termenung saja. Tengok macam ayam berak kapur saja. Mata putih naik atas. Kan? Nah, itu, bah. Itu apa? Itu pengaruh daripada hal dan perkara. Tahu tak? Nah, jadi mereka akan hilang. Nah, adapun orang-orang ahlillah, orang-orang kerohanian, nah perlahan-lahan mereka akan hilang daripada mereka pengaruh-pengaruh ini. Ya. Pengaruh-pengaruh yang kita namakan pengaruh makhluk, pengaruh benda, pengaruh hal dan pengaruh perkara ini akan hilang dari mereka. Kan? Dan akan wujud bersamanya, dan mereka akan wujud bersamanya Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, apabila pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara hilang, bebas daripada rohaniah dan jasmaniah mereka, nah barulah ketika itu mereka wujud bersamanya, bersama Allah Subhanahu wa taala. Nah, baru ketika itu kebesaran Allah boleh ada di dalam akal kita, boleh ada di dalam hati kita, boleh ada di dalam rohaniah kita, dan sekaligus mempengaruhi jasmaniah kita. Fahamkah? Nah, begitu. Jika tidak, tetap kebesaran makhluk saja mempengaruhi. Tinggal solat, tinggal sembahyang pun kita tidak rasa apa-apa. Tinggal telefon saja, macam mau putus kepala sudah. Betul kan? Betul kan, Bangkil kan? Nah, tinggal sembahyang tidak heran bagi kita. Ketawa pagi-pagi. Betul kan? Seronok saja. Itu tinggal apa? Tinggal sembahyang, betul? Tapi kalau tinggal telefon, Bangkil, Masya Allah, macam dunia sudah hilang, dunia sudah kiamat, gitu kan? Nah, kadang-kadang bukan tinggal telefon, kawan-kawan sorokkan telefon saja, main-main. Nah, kau punya hangin, kan? Macam mau terbakar satu dunia. Kau pernah lihat kau punya hangin, Bangkil? Kau tahu kah? Aku pernah lihat kau punya hangin itu. Nah, kau marah pendosa-pendosa itu. Betul kan? Kau lupa sudah? Kau ingat kan? Nah, ingat bah, Bangkil. Nah, kau marah orang-orang itu, kau bilang pendosa. Nah, ada ketika itu kau bawa perang, bah. Nah, aku takut sudah. Bangkil ni gila ke apa kau bawa perang ni? Kau mau panggil orang tangkap bawa Tanjung Rambutan saja, tahu tak? Tapi tengok-tengok, okey sudah. Okey, bah. Apa? Itu pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara. Jadi kita dapat faham ya di sana. Apabila kita melalaikan diri kita dalam urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana nampak terus sebenarnya bahawa kita dipengaruhi oleh makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, itu saja. Sangat simpel kan? Sangat simpel. Siapapun kita, dan termasuk Walid juga. Bukan Walid bercakap berarti Walid menafikan diri Walid, tidak. Mudah-mudahan Allah mengampunkan Walid. Tetapi hakikatnya, apabila kita melalaikan sesuatu yang bersabit dengan hak Allah Subhanahu wa taala, berarti kita melalaikan urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenapa kita melalaikan urusan kita dengan Allah? Nah, jika kau perhatikan secara ilmu, nescaya kita dapati lalainya kita terhadap urusan kita dengan Allah adalah kerana pengaruh, adalah kerana pengaruh yang kita namakan makhluk, benda, hal dan perkara. Perhatikanlah. Ada orang pengaruh TV. Nah, tengok saja TV. Dekat maghrib baru sembahyang asar. Ada kan? Nah, Hindustan lah. Lepas Hindustan, Filipina lah. Walid pun tidak tengok TV berapa tahun sudah. Lama sudah ni. Kan? Lepas Filipina, Meksiko lah. Adakah Meksiko? Aku pun tidak tahu filem-filem drama TV ini.
program TV, dia tidak tahu. Kan? Tamil lah. Nah, Tamil pun tengok juga. Nah, Walid pun kalau ada, Walid tengok Tamil juga. Sebab boleh syok dia punya apa, hero-nya itu, tahu tak? Dia tampar saja pusing 3 kali. Tampar saja terpelanting ke sana, datang balik, tampar lagi, sana, datang lagi. Oh, itu yang kusyok tu. Dan itu pengaruh. Kita bercakap tentang pengaruh. Banyak. Ada orang yang pengaruhnya, yang mempengaruhinya dam haji. Sekejap-sekejap naik haji, sekejap-sekejap naik haji, sekejap-sekejap naik haji. Kan? Itu melibatkan orang tua-tua selalunya. Kan? Di kedai-kedai kopi itu. Nah, dia tidak peduli apa zuhur kah, asar kah, apakah. Nah, dia kerja naik haji, kan? Makan haji. Naik haji, makan haji. Pun ada juga begitu kan. Nah, ini semua gambaran-gambaran untuk kita faham tentang pengaruh daripada makhluk, benda, hal dan perkara terhadap diri kita yang kemudian melalaikan kita, ya, melalaikan kita daripada urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini terjadi, ini berlaku kepada sesiapa pun. Nah, perbetulkanlah diri kita. Okey. Dengarkanlah firman Allah Subhanahu wa taala. Berkaitan dengan hal ini, musannif mendatangkan firman Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan menjadi menjadi peringatan kepada kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fadhkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Maksudnya, maka ingatlah kamu akan daku. Maka ingatlah, ai hubunglah. Ai hubungkanlah. Hubungan itu kan, kamu akan aku. Mana berhubunglah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nescaya aku, yakni pula akan mengingatmu. Yang nescaya aku, yakni Allah Subhanahu wa taala akan mengingatmu, akan menghubungimu, akan berhubung denganmu. Bersyukurlah kamu kepadaku. Dan janganlah kamu menjadi orang yang kafir. Nah, bersyukur kita kepada Allah SWT. Jangan kita menjadi orang yang kafir. Kafir di sini berarti tidak bersyukur. Ya. Kafir di sini berarti tidak bersyukur. Nah, perkataan kafir itu menggambarkan sekelompok manusia yang tidak tahu mensyukuri Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, jadi teks ayatnya adalah teks ayat yang paling besar bagi hal yang kita bincangkan adalah ingatlah kamu akan aku. Ayat teksnya itu. Ingat kita, hubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nescaya Allah akan berhubungan dengan kita. Nah, teksnya itu. Jelaskah? Okey. Kemudian kata musannif, maka tetaplah kamu dengan mengingati nikmat Allah. Maka tetaplah ai sentiasalah. Maka tetaplah ai sentiasalah kamu. Kamu ini siapa? Nah, kamu kita, Pak. Jangan kamu kita nampak orang lain saja. Kamu nampak orang Tawau, nampak orang sana, nampak orang sini. Kamu adalah kita. Kita pada situ. Maka tetaplah kamu ai kita dengan mengingati nikmat Allah. Dengan mengingati, nah maknanya sama saja seperti tadi, menghubungkan diri kita. Ya, dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, nikmat itu menjadi wasilah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita makan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidur menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Kita apapun yang kita lakukan, aktiviti apapun yang kita lakukan, nah semua itu nanti menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala jika kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelas begitu. Ya. Nah, jika kita lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, lalai daripada berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, nah nanti apapun yang kita lakukan, ya, apapun yang kita terlibat melalui aktiviti-aktiviti kita, nah melalaikan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, itu pasti sudah. Betul kan? Nah, itu pasti, Pak.
Kerana mengharapkan ingatan Allah kepada kamu. Nah, maksudnya jika kita mau Allah mengingati kita, nah kita perlu mengingati Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Kemudian kata musannif, dengarlah sebahagian kalam ilahi ai hadis qudsi. Dengarlah sebahagian kalam ilahi ai hadis qudsi di sini. Yang berbunyi, ini hadis qudsi ya. Jadi kalau mau belajar tentang hadis qudsi, nah Imam Ghazali mengumpulkan hadis qudsi antaranya dengan kitab yang bernama Al-Hadisah Al-Qudsiyah. Itu karya Imam Ghazali, susunan Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Dan ada banyak lagi sebenarnya. Kalau tidak saya Imam Tirmizi pun ada, banyak. Kan? Nah, mereka mengumpulkan Al-Hadisah Qudsiyah. Nah, hadis qudsi itu dilafazkan oleh baginda Nabi SAW juga. Nah, kerana itu disebutkan hadis. Nah, qudsi itu terkait dengan message daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi bukan sifatnya Al-Quran. Nah, itu saja. Okey? Nah, jadi katanya dalam hadis qudsi, ana jalisuman dzakarani. Maksudnya aku adalah teman duduk orang-orang yang mengingatiku. Itu maksud daripada hadis qudsi tersebut. Aku ai Allah Subhanahu wa taala adalah teman duduk. Teman duduk itu terjemahan. Jalis ada terjemahannya adalah bersama-sama. Nah, itu ada terjemahan ya. Nah, itu bukan makna literal ya. Bersama-sama itu makna maudhu'i, makna secara maudhu'i. Makna secara maudhu' ya. Teman duduk adalah bersama-sama. Aku ai Allah Subhanahu wa taala adalah bersama-sama. Teman duduk ai bersama-sama orang-orang yang mengingatiku. Mengingatiku ai Allah Subhanahu wa taala juga. Nah, itu hadis qudsi. Jadi maksud mudahnya adalah Allah sentiasa bersama dengan orang yang mengingatinya. Begitu saja kan? Nah, mengingatinya ai berhubungan dengannya. Kalau sudah demikian, kenapa kita tidak mencari ruang-ruang kita yang banyak, satu hari, satu malam, 24 jam, kan? Untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu kan? Kenapa kita satu hari, satu malam, 24 jam, ruang-ruang yang ada itu penuh dengan lagha, penuh dengan kesia-siaan. Nah, itu kita belajar sudah. Satu hari, satu malam, 24 jam. Ya, tolak itu, tolak ini, tolak itu, tolak ini, tolak itu, tolak ini, tolak itu, tolak ini, tinggal ibadah 1 jam pun tidak sampai. Yang namanya ibadah, ibadah yang berdasarkan kepada ketetapan, gitu kan? Adapun ibadah sukarela hampir-hampir tidak ada langsung. Kan mesti kan? Nah, ibadah yang berdasarkan kepada ketetapan, solat subuh, walaupun jam 8, jam 9 kita solat subuh. Nah, begitu kan? Nak solat juga kita kan? Nah, jadi berpegang teguh, aku solat juga, itu orang tidak solat langsung. Nah, jangan perbetulkan diri kita, begitu kan? Nah, jadi solat subuh, solat zuhur, solat asar, solat maghrib, solat isya, campur semua, dekat-dekat 1 jam kita katakan begitu kan? Nah, daripada 24 jam, 1 jam. Berarti 23 jam lagi apa yang kita buat? Nah, tolak tidur 8 jam kita katakan. Itu kan, bagi berapa jam? 8 campur 1, 9. Nah, 24 tolak 9 berapa? Aku matematik bukan gagal. Aku makan saja, Pak. Tinggal berapa? Bakinya itu, aku pun tidak tahu kamu orang sebut apa. 15. Nah, katakan 15 jam. Nah, 15 jam tolak bekerja, kita katakan begitu kan, 8 jam. Nah, tinggal berapa lagi? 7 jam. Okey. 7 jam tolak apa? Tadi kerja 8 jam sudah, tidur 8 jam, kerja 8 jam. Makan, minum, berak, bubak, habis buat 7 jam. Nah, mana masa yang kau berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala?
Nah, itu muhasabah saja kan. Nah, aku mana tahu masing-masing punya hal. Muhasabah saja. Nah, kita perlu muhasabah. Semua orang mau mati. Yang tidak mati saja tidak perlu muhasabah. Nah, kita mau mati perlu muhasabah. Ya. Satu hari 24 jam. Satu, apa? Tidur. Nah, tidur dulu. Tidur keutamaan. Tidur berapa? 8 jam. 2, kerja. 8 jam juga kah? Mana ada kerja 8 jam? Ini hari siapa pun tidak datang kerja. Dengan Walid-Walid pun tidak kerja ini hari. Ku tidur saja dari... Ku tidur terus, lepas tidur. Ku sakit habis semua badan-badanku ini hari. Nah, aku pun tidak tahu hantu apa yang picit-picit aku. Okey. Nah, 8 jam. Yang ketiganya, apa? Berak kencing. Kau. Makan-makan, lepak-lepak gitu kan? Santai-santai. Santai-santai berapa jam? 3 jam, betul kah? 3 jam, okey. Yang kelima, makan-makan. Makan tidur. Makan saja kan? Makan minum lah, makan minum di sini. Okey, makan minum. Makan di sini berapa jam? Kau biar betul, bah. Aku punya paham santai ini yang makan masa banyak ini. Tahu kah? Kopi O satu cawan 4 jam di sana, tahu kah? Ya betul, bah. Nah, 3 jam saja tidak cukup, bah. 4 jam di sini. Habis dawat. Nah, ini muhasabah saja. 4 jam di sini. Makan minum kita katakan 3 jam. Kita pakai begitu, kan? Okey, lagi apa? Rokok daun dalam santai. Rokok daun dalam santai, okey. 6, apa? Main telefon, bah, betul. Main handphone. Nah, ini makan tidak tahu berapa jam ni. Campur berapa jam? Kita kira 3 jam dulu cukup, boleh? Nah, sudah berapa sudah ni? Wah, lebih sudah. Allah, ya Allah. Betul banget. Nah, kita kirakan. Jadi 8, 16 campur 4, 20, 23 campur 3, 26. 26 jam sudah, lebih 2 jam. Satu hari. Nah, di mana? Ibadahmu di mana di sini? Perkara yang menghubungkanmu dengan Allah SWT di mana di sini? Nah, hampir tiada saja. Sampai-sampai lebih jamnya kita guna untuk tidak terhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Nah, ini apa? Ini muhasabah saja ya. Nah, selebihnya itu kita individu masing-masing. Walid mana tahu. Kan? Mungkin fast dia satu hari 24 jam, 8 jam dia berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala, zikir saja selama 8 jam. Kan? Nah, yang lain-lain dia masak pun dia berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia potong bawang pun dia berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala, jadi zikir saja. Sambil tumbuk cabai itu subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Sebab itu dia tumbuk cabai lambat, tahu tak? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Nah, begitu caranya untuk tumbuk apa itu kan? Sambal belacan. Nah, lambat saja. Nah, itu mungkin saja. Tapi sebagai muhasabahnya, kalau beginilah kita punya masa yang kita dalam 24 jam satu hari kita bahagikan, berarti seolah-olah kita tidak punya ruang masa yang kita berikan untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Berarti di sini kita perlu perbetulkan. Ya. Nah, kita ambil saja kaedah yang diajar oleh Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala. Supaya apa? Supaya seluruh 24 jam ini, 26 jam pun yang kita tulis ini menghubungkan kita dengan Allah. Menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jadi ada kaedahnya yang kita perlu belajar, dan kaedah itu adalah kaedah yang diajarkan, kaedah yang berlaku dalam kaedah yang berlaku pada sisi orang-orang kerohanian ataupun ahlillah. Ya. Nah, mereka belajar bagaimana untuk menjadikan seluruh masa yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita
supaya terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kaedah ini hanya ada pada ahlillah ataupun orang-orang kerohanian. Fahamkah? Okey. Maka berpindahlah kamu, katanya. Maka berpindahlah kamu, berpindahlah, berubahlah, bertukarlah. Nah, aikan mana satu yang kamu orang suka. Maka berpindahlah, berubahlah, bertukarlah kamu daripada majlis-majlis makhluk. Nah, daripada majlis-majlis makhluk. Nah, apa maksud majlis-majlis makhluk? Maksudnya berhimpun, ya, berhimpun, bermesra. Apa lagi? Berhimpun, bermesra, dipengaruhi, mempengaruhi, ya, makhluk dengan makhluk itu yang apa? Yang sabitnya makhluk. Nah, kan kita bermesra dengan makhluk kan? Kita bermesra dengan telefon. Sampai-sampai sayang telefon itu lebih daripada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Betul kan, Mizi? Nah, kau zikir telefon saja satu hari ribu-ribu. Tapi kau salawat kepada Nabi satu hari 10 kali pun susah, betul kan? Nah. Betul kan? Kau zikir telefon saja satu hari tidak tahu berapa jam kita sebut sudah sana tadi kan? Kau zikirkan Allah Subhanahu wa taala hampir-hampir tidak ada. Nah, pada muhasabah kita di sana. Nah, jadi tinggalkan berpindahlah, maka berpindahlah, tinggalkan, apa lagi? Berpisahlah kamu daripada majlis-majlis makhluk. Majlis-majlis makhluk, keadaan-keadaan yang tidak menghubungkan, majlis-majlis makhluk, keadaan-keadaan yang tidak menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tinggalkanlah. Nah, itulah sebabnya kenapa Walid duduk dalam pondok saja tidak keluar. Nah, aku mau tinggalkan sudah. Beserta dengan aku pun mau meninggal sudah. Ya kan? Jadi tidak ada hati lagi mau kemana-mana, tahukah? Tidak ada hati lagi mau. Tapi aku ada mau ke Jerman, bah. Aku ada plan mau ke Jerman. InsyaAllah bulan lepas raya nanti aku mau ke Jerman. Aku mau menikah seorang lagi, bah, di Jerman. Nah, itu terakhir sudah aku menikah. Aku tidak mau menikah lagi. Terakhir sudah. Seorang wanita Jerman yang baru masuk Islam. Aku pun belum kenal, baru cerita-cerita saja. Aku berani, Pak. Nah, kamu orang bila aku cakap, lihat saja Mumi, lihat saja Mama. Aku berani, Pak. Dalam ini saja, nanti di luar aku takut, Pak. Okey. Maka berpindahlah kamu daripada majlis-majlis makhluk. Nah, faham sudahkah? Nah, tinggalkanlah apa yang namanya majlis makhluk. Dan majlis itu lebih kepada makna yang kita sebutkan tadi. Keadaan yang mempengaruhi. Nah, itu makna majlis, ya. Keadaan yang mempengaruhi. Nah, kadang-kadang kita seronok kan? Apa yang bilang? Clubbing. Kan? Berhimpun beramai-ramai, reunion, apa macam-macam kan. Nah, kita sangat seronok seperti itu. Tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, tinggalkan itu. Fahamkah? Nah, itu maksudnya. Maka berpindahlah kamu daripada majlis-majlis makhluk. Ya, majlis-majlis yang membawa pengaruh makhluk itu tadi. Dan menggantinya dengan majlis zikrullah, dan menggantinya dengan majlis berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi tinggalkan. Sudah, memadai sudah. Ya, sekarang kita masuk ke dalam, kita cari dan masuk ke dalam majlis-majlis zikrullah, majlis-majlis yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala.
Nah, sudah barang tentu majlis yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala adalah majlis ilmu. Itu kan? Nah, kau mau cari majlis apa yang menghubungkan kita dengan Allah? Selain daripada majlis ilmu. Dan termasuk majlis-majlis yang menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Nah, tidak ada apa. Main golf. Kau masuk majlis main golf. Mungkin saja menghubungkan kau dengan Allah. Tapi kebanyakannya tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, itu contoh saja. Sehingga katanya, sehingga engkau patut untuk menjadi teman duduknya, sehingga engkau patut ai layak. Sehingga engkau patut ai layak. Ya, sebab dalam matan Arabnya la'alla, moga, ya. Nah, moga itu kelayakan kan? Sehingga engkau patut ai layak untuk menjadi teman duduknya. Ya, mudah-mudahan kita layak menjadi teman, layak untuk apa ya? Tadi kita sebutkan di atas tadi. Layak untuk bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Allah daripada sifat makhluk. Ya, kita yang mau bersama Allah, bukan Allah mau bersama kita, betul kan? Nah, Allah bersama kita adalah hasil daripada kebersamaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah. Ya. Jadi jika kita bersama Allah dan Allah bersama kita, nah di situ kita mendapat barakahnya. Kita mendapat kebaikan-kebaikan langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bayangkanlah ya, Allah tidak bersama kita. Iblis yang bersama kita. Hawa nafsu yang bersama kita. Bayangkan. Kita tidak mendapat kebaikan apapun. Yang berkembang adalah kesombongan kita. Yang berkembang adalah kebanggaan diri kita. Yang berkembang adalah sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu saja kan. Betapa ruginya kita. Hidup yang tersisa penuh dengan kerugian. Allah, Masya Allah. Kemudian kata musannif, wahai hamba Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita apa itu? Janganlah kamu berbuat bodoh. Jangan buat kerja bodoh. Ya. Janganlah kamu berbuat bodoh, buat kerja bodoh. Nah, apa kerja bodoh yang kita buat? Macam-macam kerja bodoh yang kita buat. Ya. Dan semua kerja bodoh kita itu tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah kerja bodoh. Jelaskah? Nah, yang kita buat, yang kita lakukan sehari semalam 24 jam. 1 bulan sudah berapa? 1 tahun sudah berapa? Ya, 1 bulan sudah berapa jam? 1 tahun sudah berapa jam? Dan umur kita meningkat tahun per tahun. Nah, semua dalam keadaan kita melakukan kerja-kerja bodoh. Kita membuat hal-hal yang bodoh. Kenapa bodoh? Karena tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, rugi kan? Nah, kerugian itu adalah satu kebodohan. Tidak pernah orang bercakap kerugian itu adalah satu kecerdikan. Nah, kalaupun ada ahli-ahli falsafah bercakap, nah katanya kerugian itu adalah ilmu yang baik untuk keuntungan masa depan. Katanya begitu saja, kan? Tidak ada orang bilang kerugian itu kecerdikan. Kalaupun ada juga, nah kerugian itu menyebabkan kau jadi cerdik pada masa depan. Nah, begitu saja kan? Itu pandangan dari sudut falsafi, pandangan dari sudut falsafah. Tapi hakikatnya kerugian tetap kebodohan. Nah, kita sedang berada dalam kebodohan itu. Siapapun kita, ya, pangkat apapun kita, kedudukan apapun kita, kita sedang berada dalam kebodohan, berbuat kebodohan. Karena kamu adalah orang-orang yang hampir bodoh. Bahkan kita orang-orang yang hampir bodoh, tenggelam dalam kebodohan. Nah, itu. Kenapa? Masa kita yang berlalu sejak sekian lama penuh dengan hal-hal yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak bodohkah kita? Betul kan? Masa kita yang berlalu sejak sekian lama. Nah, kalau Walid umur 52 sudah. Yang berlalunya sejak sekian lama. Dari muda sampai tua. Dari kanak-kanak sampai remaja. Sampai dewasa. Sampai tua sekarang.
penuh dengan sia-sia, penuh dengan lara, penuh dengan perkara-perkara yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Walid sedar bahawa itu. Kerana itulah Walid pesan-pesan dengan kamu orang. Jangan. Cukup sudah. Memadai sudah. Dari sekarang. Siapkan diri untuk menjadi bekas. Untuk menjadi wadah diisi dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita ke depan nampak saja kebesaran Allah Subhanahu wa taala, nampak saja keagungan Allah Subhanahu wa taala, terus berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan terlewat seperti Walid. Faham tak? Nah, itu yang ku mau kamu orang. Nah, Walid terlewat sudah. 52 sudah. Mau jadi waliullah tidak sempat lagi sudah. Nah, kamu punya kesempatan yang begitu banyak. Amit, Anjung, Rantau, Mizi, Abang Akil pun kesempatan sikit saja lagi. Kita Abang Akil, tahukah? Nah, yang lain-lain masih kesempatan itu masih banyak. Nah, teruskan, Mbak. Siapkan diri untuk diisi dengan ilmu Allah. Mudah-mudahan kita mencapai kewalian. Mencapai kewalian artinya apa? Nah, sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita SAW sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala ketika berusia berapa tahun? Nah, ketika berusia 12 tahun ku ajar semua orang sudah. Ya. Ketika berusia 12 tahun. Nah, kita 12 tahun masing-masing macam hantu saja. Kan? 12, 13, 14 sampai tua kita belum sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan baginda Nabi mengajar kita umurnya 12 tahun sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan maqamatnya begitu tersusun sampai dia diangkat menjadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, justru kenapa kita tidak boleh? Allah mengutuskan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia seperti kita. Tahukah? Sisi manusia biasa, nah dia seperti kita saja. Sisi manusia luar biasa, dia dibekalkan dengan mukjizat. Nah, itu saja. Faham tak? Kalau dia boleh, kenapa kita tidak boleh? Nah, dia telah menghasilkan satu generasi yang boleh, yaitu sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Betulkah? Nah, kalau demikian, kenapa kita tidak boleh? Jelaskan. Nah, justru kamu orang muda-muda ingat, jangan rugikan masa. Nah, Walid bercakap berdasarkan kepada pengalaman Walid juga. Ya, jangan rugikan masa. Ya, jangan bodohkan diri kita. Cukuplah. Kita sudah berada di dalam kebodohan-kebodohan. Kita sudah terpengaruh, terheret dengan perkara-perkara bodoh dan membodohkan kita sejak sekian lama. Nah, cukup. Sungguh-sungguh belajar, jadi wadah ilmu. Nah, nanti kita akan merasakan betapa indahnya, betapa hebatnya berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan merasakan itu sekiranya kita sungguh-sungguh dengan Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Nah, kita bincang sudah dalam kitab Futhul Ghaib, kita pun menyebutnya, ya kan? Okey, jadi katanya, janganlah kamu berbuat bodoh. Berbuat bodoh ay melakukan perkara-perkara yang bodoh. Nah, antara perkara-perkara yang bodoh itu adalah meninggalkan majlis ilmu. Nah, itu perkara yang sangat bodoh bagi manusia. Siapapun manusia itu, ya, meninggalkan majlis ilmu, jauh daripada majlis ilmu adalah satu kebodohan yang besar. Bahkan tidak salah untuk mengatakan sangat bodoh. Yang kedua, menjauhkan diri daripada majlis zikrullah. Majlis yang menyebut-nyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu juga bodoh. Jelaskah? Terus, karena kamu adalah orang-orang yang hampir bodoh, dan kita pun setuju saja dengan mursyid kita, kan kita pun hampir bodoh sudah. Kan? Baru kenal iman, bah. Baru kenal iman, Islam, ihsan. Baru kenal yang namanya syariat itu adalah iman, Islam, ihsan. Sebelumnya syariat itu adalah sembahyang, puasa, zakat, haji, umrah, korban, bubur Ashura. Nah, baru kita kenal ini namanya rohaniyah, ini namanya jasmaniyah, ini namanya diri, ini namanya itu, baru kita kenal. Ya. Nah, sebelumnya
Kita tidak peduli. Itu kan? Penuh dengan kebodohan saja. Tapi kita tidak sedar. Itu kan? Nah, tidak sampai kepada sedar diri. Ilmu itu tidak akan bermanfaat bagi kamu, katanya. Nah, terus-terus musannif bercakap tentang ilmu. Katanya, ilmu itu tidak akan bermanfaat bagi kamu kecuali dengan diamalkan. Nah, tadi boleh cakap sudah kan? Boleh cakap tentang syuhud tadi. Ilmu, syuhud yang akan membuka hijab ataupun membersihkan tabir ataupun hijab syuhud adalah ilmu dan amal. Nah, sekarang kita jumpa sudah. Ilmu itu tidak akan bermanfaat bagi kamu. Manfaat pertamanya apa? Manfaat pertama bagi ilmu adalah membuka hijab-hijab diri kita. Jelas ya? Manfaat pertama dengan ilmu adalah untuk membuka hijab pada diri kita. Nah, hijab terhadap fahaman kita menyebabkan fahaman kita jadi tidak betul. Kan? Fahaman tidak betul. Hari ini masyarakat umum ya, umat ya, fahamannya tidak betul. Dalam perkara apa? Dalam perkara taat maksiat, fahamannya tidak betul. Dalam perkara soleh, ghair soleh, baik dan tidak baik, fahamannya tidak betul. Kan? Macam boleh ceritakan kepada kamu orang. Fahaman masyarakat kita, bawa anak lelaki datang ambil anak perempuan, pergi tengok wayang, nah itu bukan maksiat. Betulkah fahaman masyarakat kita begitu? Kan? Jadi anak kita perempuan, datang budak lelaki, datang ambil anak kita, minta izin kita, pakcik, makcik, saya nak ajak ini, anak perempuan kita ini nak ajak tengok wayang, keluar tengok wayang. Misalnya, ya kan? Nah, ada ibu bapa yang membenarkan. Alasannya, itu adalah perkara biasa. Kan? Selama mana mereka tidak buat maksiat, dibilang begitu. Nah, apakah betul pemikiran begitu? Fahaman begitu betulkah? Ha? Kau pernah kah, Mizi? Nah, kalau pernah, ceritakan pengalamanmu, Pak. Tidak? Nah, alhamdulillah. Nah, aku tahu sudah kau tidak pernah itu. Bangkil, kau pernah kah? Tidak juga kan? Alhamdulillah, Masya Allah. Tapi itulah fahaman yang wujud dalam masyarakat kita sekarang. Yang namanya maksiat tidak dilihat sebagai maksiat. Yang namanya dosa tidak dilihat sebagai dosa. Yang namanya salah tidak dilihat sebagai salah. Sebaliknya, ya, wujud dalam masyarakat kita. Kalau anak itu mau belajar pondok, nah, mau terlibat dengan ajaran sesat bilang. Nah, itu wujud dalam masyarakat kita. Kalau anaknya pikir mau belajar pondok, marah-marah ibu bapaknya. Nah, Walid pernah berdepan dengan hal seperti itu. Ada anak yang mengadu. Ya, marah-marah ibu bapaknya. Kata ibu bapaknya, kau mau terlibat dengan ajaran sesat. Masya Allah. Jadi belajar pondok itu terlibat dengan ajaran sesat. Yang ibu bapaknya di rumah salat pun tidak, apa pun tidak. Nah, itu tidak sesat. Nampak tak? Salah faham masyarakat pada hari ini. Nah, di situ. Terhijab di situ. Faham tak? Nah, ilmu nantinya membersihkan faham. Membersihkan hijab itu dan membawa mereka kepada faham yang betul. Faham yang berdasarkan kepada Quran, sunnah baginda Nabi SAW, ijma' para ulama. Begitu kan? Nah, kemudian membersihkan yakin dan akhirnya membersihkan tabir syuhud ini. Nah, menyebabkan mereka nampak dan mereka faham, mereka yakin, mereka syuhud berdasarkan kepada Quran dan sunnah Nabi SAW. Nah, itu. Okey? Jadi katanya, ilmu tidak akan bermanfaat bagi kamu kecuali dengan diamalkan. Nah, itu boleh sebut, tunjuk sudah tadi. Ya. Jadi ilmu, kepentingannya adalah ilmu. Dan ilmu itu sendiri tidak akan bermanfaat, melainkan jika diamalkan. Kalau tidak diamalkan, maka dia tidak akan membantumu untuk membersihkan tabir ataupun hijab pada fahammu, pada yakinmu dan pada syuhudmu. Nah, itu. Nah, berarti kau tetap tidak faham, kau tetap tidak yakin dan kau tetap tidak syuhud. Nah, itu. Ia menjadi kewajipan kamu. Nah, ilmu, ia ai ilmu. Ya, ia ai ilmu.
Ia ilmu menjadi kewajipan kamu. Nah, menjadi kewajipan kita. Berarti kita terikat dengan kewajipan ilmu itu. Ya. Tidak ada orang yang bebas daripada kewajipan ilmu. Nah, aku belajar sudah dari sini, dari darjah 1 sampai darjah 6 di sini. Darjah 6 sampai sekolah menengah, tingkatan 1 sampai tingkatan 5, 6 di sini. Sekolah menengah ini. Tingkatan 6 masuk universiti ini. Nah, kau belajarlah sampai ke peringkat gelar akademik yang paling tinggi. Sekarang ini adalah Profesor Diraja. Begitu kan? Nah, kau tetap sesat. Kau tetap sesat sekiranya kau tidak belajar yang namanya iman, Islam dan ihsan. Jelas kah? Nah. Fahamkah boleh sebut? Oh, dia itu cerdik, pandai, cendiakawan. Cendiakawan kah, cendawan kah, apakah? Dia tetap sesat selama mana mereka tidak mempelajari iman, Islam dan ihsan. Fahamkah? Nah, begitu. Paham, Pak? Nah, hari ini orang berbangga saja dengan pangkat darjat kan. Oh, profesor. Oh, dia doktor. Nah, doktor kah, profesor kah? Sekiranya tidak memahami, tidak mempelajari iman, Islam, ihsan, maka dia tetap sesat. Hubungannya tidak betul dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, kerana itulah ilmu menjadi kewajipan. Ya, ilmu itu menjadi perkara wajib ke atas kita. Wajibnya bukan wajib akli, wajibnya wajib syar'i. Wajib dengan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dhabitnya wajib syar'i. Nah, artinya apa? Artinya belajar tentang iman, belajar tentang Islam, belajar tentang ihsan sampai kita faham, sampai kita yakin, sampai kita syuhud adalah kewajipan mutlak. Nah, begitu, bah. Faham tak? Nah, tidak ada siapa pun terbebas daripadanya. Kecuali orang-orang yang terkait dengan daruriyah. Darurah, yaitu orang-orang yang tidak berakal. Nah, di sana dikatakan tidak ada taklif baginya. Kan? Tidak mukallaf dia. Nah, begitu. Nah, ia menjadi kewajipan kamu untuk merubah yang hitam menjadi putih. Nah, ini majas saja kan. Nah, menjadi kewajipan kita dengan ilmu itu untuk merubah yang hitam menjadi putih. Yang hitam itu apa? Yang hitam itu batil kepada hak. Yang putih itu hak. Yang hitam itu apa? Yang hitam itu nifak. Yang hitam itu syirik, nifak, fasik. Ya, kepada mukmin, muslim, muhsin. Mukminin, muslimin, muhsinin. Nah, itu yang putih. Yang hitam itu apa? Sesat. Ya. Dalal. Manakala yang putih itu adalah huda, petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Nah, itu menjadi kewajipan kita. Tidak boleh kita merubah diri kita sendiri yang hitam kepada putih sekiranya kita tidak mempunyai ilmu tentang iman, Islam dan ihsan. Fahamkah? Nah, itu maksudnya. Ya. Kita tidak akan dapat merubah diri kita daripada hitam kepada putih. Adapun hitam, nah kita sebut sudah tadi kan, yang batil, daripada batil kepada hak, daripada sesat kepada petunjuk, daripada syirik, nifak, fasik kepada mukmin, muhsin, muslim, muhsin. Nah, tidak akan berlaku sekiranya kita tidak mempunyai ilmu, sekiranya kita tidak mempelajari ilmu yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, yang namanya iman, yang namanya Islam, yang namanya ihsan. Jelas sudah? Nah, kerana itu semua orang perlu belajar. Nah, kamu orang belajar sekarang, sikit hari lagi profesor akan datang belajar dengan kamu orang. Percayakah? Nah, berlaku sudah dekat Walid. Berlaku sudah dekat Walid. Tahukah? Nah, kamu belajar sekarang. Kasih paham betul-betul. Nah, nanti yang datang belajar dengan kamu orang doktor. Yang datang belajar dengan kamu orang gelar-gelar akademiknya Masya Allah. Nah, tapi bodoh. Jahil. Tahukah? Tapi belajar kasih betul.
Jangan kau sibuk belajar kuih saja. Yang kau sibuk belajar make-up saja. Belajar ini kasih betul. Okey. Itulah hukum Allah katanya. Itulah hukum. Hukum artinya apa? Ketetapan. Nah, dhabitkan. Itulah hukum, ai ketetapan Allah. Nah, jangan sampai hukum pun tidak tahu apa. Hukum. Apa hukum? Hukum. Nah, orang belajar mesti tahu. Nah, kalau kau tanya dengan orang yang tidak belajar, nah mereka tidak akan tahu hukum itu apa. Hukum. Ya, hukum apa? Hukum. Yang dia bilang begitu. Kalau tanya lagi, hukum. Ah, dia begitu. Dia akan jawab. Okey. Nah, hukum artinya apa? Ketetapan. Ya. Itulah hukum, ai ketetapan Allah yang mesti kamu laksanakan, yang mesti kita laksanakan hari demi hari, tahun demi tahun, sehingga engkau mendapat kemanisan buahnya di tangan kamu. Nah, itulah hukum, ai ketetapan Allah yang mesti kamu laksanakan. Apa yang mesti kamu laksanakan? Belajar, Pak. Belajar. Kita sedang bercakap ilmu, kan? Nah, belajar. Belajar apa? Nah, baru iman, Islam, ihsan. Kamu orang ini suka masuk gaung. Jangan suka masuk gaung, ya. Itulah hukum, ai ketetapan Allah Subhanahu wa taala, dhabitkan ai ilmu di situ supaya kamu orang tidak keliru, ya. Itulah hukum, ai ketetapan Allah Subhanahu wa taala, aikan lagi ilmu. Ya. Itulah hukum Allah, ai ketetapan Allah Subhanahu wa taala, aikan lagi ilmu yang mesti kamu laksanakan. Nah, laksanakan di situ adalah belajar dan beramal. Ya. Belajar dan beramal. Nah, kita sebut sudah di atas tadi. Belajar dan beramal. Hari demi hari. Nah, bukan hari ini belajar, hari ini amal, esok tidak payah. Hari ini belajar, hari ini tahu, nah esok tidak peduli. Nah, bukan begitu. Belajar hari demi hari. Beramal juga hari demi hari. Bahkan tahun demi tahun. Nah, langkah terus tahun. Tidak sebut bulan di sini. Sehingga bila? Sehingga engkau mendapat kemanisan buahnya di tangan kamu. Nah, itu majaz. Sehingga engkau mendapat kemanisan buahnya di tangan kamu. Nah, oleh sebut sudah tadi. Ya. Sehingga bebas kita. Faham ini menjadi faham yang betul. Yakin ini menjadi yakin yang betul. Syuhud ini menjadi syuhud yang betul. Bebas kita daripada semua penyakit-penyakit ini. Bertemu kita dengan hak, meninggalkan batil. Nah, itulah yang dimaksudkan dengan sehingga engkau mendapat kemanisan buahnya. Semalam Walid tunjukkan, kemarin kah? Walid tunjukkan sepohon pokok, ya, hasilnya adalah buah. Durian, musangking. Kemarin kah? Nah, itu hasilnya. Nah, itulah. Sehingga engkau mendapatkan kemanisan buahnya. Hasilnya. Nah, hasilnya dalam hal yang kita sedang sebutkan ini adalah bersih faham kita. Itu kan? Bersih yakin kita. Bersih syuhud kita. Nah, faham kita tidak lagi sesat. Yakin kita tidak lagi sesat. Ya. Syuhud kita juga tidak lagi sesat. Nah, begitu. Faham, Bangkil? Nah, itulah kemanisan. Ya. Sehingga engkau mendapat kemanisan, bahkan dalam konteks kerohanian, iman, Islam, ihsan yang benar itu ada kemanisannya. Nah, itu dalam konteks kerohanian. Ya. Faham tak? Nah, ada kemanisannya. Kemanisan, keindahan. Nah, seperti mana kita sebutkan, Allah SWT menyatakan dalam Al-Quran, Ala tatma'innal qulub illa bidzikrillah. Tidak ada yang menenangkan hati melainkan dengan mengingati Allah. Nah, hakikatnya mengingati Allah itu mendamaikan, menenangkan, membahagiakan. Nah, itu hakikatnya. Faham tak? Okey, sehingga engkau mendapat kemanisan buahnya di tangan kamu. Nah, artinya sehingga kita mencapai hasil yang sebenarnya, yang sepatutnya
daripada ilmu dan amal tersebut. Allah, Masya Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala melimpahkan kepada kita ilmu. Nah, Walid habiskan sebaris lagi ya, satu paragraf lagi pendek. Wahai hamba, nah kita di situ, ilmumu sentiasa memanggilmu. Nah, jika kau ada ilmu, sesungguhnya ilmumu sentiasa memanggilmu, mengajakmu kepada kebaikan. Ya? Ilmumu sentiasa memanggilmu. Nah, maksudnya jika kita mempunyai ilmu, jika kita ada ilmu, nah sesungguhnya ilmu itu sentiasa memanggil kita untuk melakukan kebaikan. Nah, jika kita dapat ilmu ya, nah begitu. Sebab itu Walid selalu marah-marah kamu orang. Jaga adab, jaga perangai. Jangan sampai dimarah-marah oleh gurumu, kerap dimarah oleh gurumu. Nah, apalagi nanti guru sampai meluat melihat kamu. Nah, ketika itu putus sudah. Nah, putus apa yang namanya sanad ilmu denganmu. Kau tidak akan dapat ilmu. Kau belajarlah macam mana pun, kau tidak akan dapat ilmu. Nah, selalu Walid pesan dengan kamu orang. Nah, Bangkil selalu Walid pesan. Bangkil tidak pernah mau mendengar cakap dari dulu sampai sekarang. Okey. Nah, ilmumu sentiasa memanggilmu. Jika kau mendapat ilmu, nah ingatlah bahawa ilmumu sentiasa memanggilmu, mengajakmu kepada kebaikan. Sisi lain kata para ulama, ilmumu sentiasa mengetuk pintu rohaniahmu. Sedar dengan tidak sedar. Ya. sedar terkait dengan sedar diri. Berarti pintu rohaniahmu terbuka. Dan wujud komunikasimu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tidak sedar berarti pintu rohaniahmu tetap tertutup. Tidak terbuka dan tidak ada komunikasi antara rohaniahmu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah itu. Nah, jika wujud komunikasimu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, nah, nescaya kau akan dapat merasakan bahawa ilmu yang kau ada akan sentiasa memanggilmu kepada kebaikan. Seakan-akan ia berkata kepadamu. Nah, seakan-akan ilmu itu bercakap dengan kita. Apa? Ilmu itu bercakap apa dengan kita? Aku akan menjadi penghujahmu jika kamu tidak mengamalkan aku. Nah, ilmu seolah-olah memberitahu kita. Jika kau tidak beramal dengan apa yang kau tahu, nanti di depan Allah Subhanahu Wa Ta'ala aku akan mendakwamu. Penghujahmu ai mendakwamu. Sebaliknya aku juga akan menjadi hujah bagimu. Begitu juga aku akan menjadi hujah bagimu jika kamu mengamalkan aku. Nah, jika kamu mengamalkan aku, nah nanti aku akan memberitahu, berhujah juga di depan Allah Subhanahu Wa Ta'ala bahawa kamu mengamalkan aku. Nah, seolah-olah ilmu memberitahu kita begitu. Seolah-olah ilmu bercakap dengan kita begitu. Nah, hakikatnya, para ulama mengatakan hakikatnya memang ilmu akan bercakap dengan kita. Nah, Walid merasakan keadaan ini. Kamu orang tahukah, Walid pernah pulang Malaysia ini tidak mengajar, bah. Aku pergi jadi kontraktor besar. Kamu orang tahukah? Aku kerja di bawah seorang datin. Datin itu sampai-sampai mau menikah dengan aku. Umurnya 30 lebih. Janda dia. Aku muda lagi ketika itu bangkit. Jadi tidak mau aku kan. Aku tidak mengajar, bah. Tapi hari-hari jiwaku memberontak. Tahukah? Hari-hari, bah. Rasa bersalah, rasa memberontak saja jiwaku, rasa tidak kena itu, rasa macam-macam. Kesimpulannya rasa bersalah. Nah, itulah hakikatnya ilmu bercakap dengan rohaniah kita. Fahamkah? Nah, di sanalah pentingnya untuk kita ada ilmu, dapat ilmu. Nantinya ilmu akan berpesan-pesan kepada rohaniah kita di mana salah, di mana betul, di mana boleh, di mana tidak boleh. Apakah itu pelik? Tidak pelik kan? Allah yang berfirman di dalam Al-Quran. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kami sentiasa memberikan ilham. Nah, ilham itu komunikasi. Artinya Allah sentiasa berkomunikasi dengan kita. Memberitahu kita. Fa'alhamaha fujuraha. Mana yang buruk. Wa taqwaha. Dan mana yang baik. Artinya Allah sentiasa bercakap melalui ilham dengan kita. Memberitahu kita mana yang baik, mana yang tidak baik. Mana yang hak, mana yang batil, mana yang sesat, mana yang petunjuk. Nah begitu kan? Tinggal hati kita mati, bah. Rohaniah kita tertutup. Keras seperti batu. Kan? Keras seperti batu, tertutup.
Apa lagi mau sebut? Nah, sampai-sampai tidak dapat menanggap komunikasi ilmu dengan rohaniah kita. Itu jika kita ada ilmu, jika kita belajar. Nah, jika tidak, nah tidak mungkin ada komunikasi ilmu dengan rohaniah kita. Jahil terus sampai ke mati. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita semuanya. Mudah-mudahan Allah memberikan kita petunjuk yang mampu membawa kita kepada kebaikan-kebaikan yang telah kita sebutkan. Ya, amin ya rabbal alamin. Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Nah, ada soalan kah? Nanti semua dijemput makan ya, siapapun. Tidak ada yang terkecuali. Semua dijemput makan. Tak lalu makan pun kena makan. Diet pun kena makan. Malam ini kita makan kurma kambing. Kurma kambing gurun. Okey. Tidak ada persoalan? Selesai? Betul? Nah, kau macam mau tanya saja Bang Kim. Tapi kau blur kan? Nah, okey. Tidak apa. Blur, jangan kau tanya yang blur-blur itu. Aku pun tidak tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin. وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اهدنا الصراطك المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم